Asa dohonon nami ma sian hami hulahula Simanjuntak, asa balintang ma pagabe na tinabotaboan. Arimuna ma gabe ala denggan do hamu huida hami na marhula boru masipaolooloan. Jadi songon i ma nang tu hamu na dua. Ate to. Na sering hujou na baru ho di Medan, pinani tu. Jangan tarsongkot dana suhut. Kalau ko berek papan. Atik na soto. Na soto-soto hita. Hubaca hami si las ma. Maksud nami di si las ma roha ma ate. Martamba-tamba las ni rohanta di bagasan sadari on ate. Jadi tung songon on pe naeng na boi hami ro pasahathon ulos sian tulang ate. Molo tung pe sungkun-sungkun roham, mangolu dope tulangku, inna roham, di tana Jawa, apa baenon. Nunga tusi on tulangmu. Ndang boi be huboan hami tuson, las ma roham disi, ima di pesta, di na paidongdong pardongan saripeon hamuna dohot lae ni boru. Asa sidohonon nami sian tulang, hudokkon jo ate. Na biasa-biasa dokkon naposo i. Katakan sejujurnya, jangan ada dusta di antara kita. Maksudhu disi. Molo na mangalugahon rumah tangga, ndang adong marsibuni. Molo adong pe masalah, dituntaskan. Ate. Asa tamba las ni rohanta. Tu joloan on asa denggan lugahononmuna rumah tanggamu. Ima pangidoan nami sian tulang ate. Nang pe hudok nangkin songon i, asa sisada urdot ma hamu, sisada tortoran, sisada pambaenan, dohot sisada tahi. Jadi asa dohonon nami ma songon na nidok ni situatua, asa giring-giring ma kosta-kosta, hatop ma hamu mangabing-abing dohot mangompa-ompa. Ima tutu. Asa pinantikhon bujur ma tu jolo ni tapian, manang tu dia pe hamu. Berengku mangalangka sai tusi ma hamu dapotan. Ima tutu. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, horas ma hamuna di parorot. Asa sahat ma solu, tinogu tu bontean, hupasahat hami annon ulos sian tulang dohot ulos angka pribadi na sian angka ibotom. Sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan. Songon i ma sian hami. Marangkup do na uli. Mardongan do na denggan. Homo sipeak. Asi gegak do inna. Molo sian torbang tuturta. Huhilala anggi dolingku do, anggi doli nami ma ho. I do umbahen na gabe hudok nangkin. Marsiangkup do na uli. Mardongan dohot na denggan. Di bagasan ari na uli. Di bona ni ari, di bona ni minggu, Di bona ni bulan, di bona ni taon na imbaru on, dipalumehon Debata parsaripeon na imbaru di tongatonga ni pinompar ni ompunta. Anggiat ma tutu martinangi Amanta na martua Debata. Mangolohon ma tondi nami. Manjangkon ma pamatangmuna, lumobi ma dohot partondianmuna. Dipasupasuhon Debata ma ho, pahompu. Sihunti ampang ma ho ito. Sihunti jual. Paramasu bolu partataring na so ra mintong, parbahulbahul na bolon parsangkalan na so ra mahiang. Aha do lapatanna? Didok natuatua, suatsuat ni porda, anggaranggar ni sarune. Na ingot ni tona dohot ni poda, dos ni tutur dohot ate pe hamu. Nangkin na songon na hurana do pangkataion i ma raja ni amangborungkon, di tingki na pasahat ulos i ma hami pasahat tutur nami. Saonari pe na malo nami, asa jolo hupasahat hami jo ulos maniaro. Baen damang ma na hombar tusi. Tiop di ria di rohamuna. Dohot di na tiop di rohamuna. I ma di na pasahat ulos hamu tu bere dohot tu hela nami. Tuhanta ma tongtong na mandongani hamuna. Tuhanta ma na mangiringiring hamuna manang na tu dia pe hamu mangalangka. Jadi nuaeng pe angka tulang, asa ro hami borumuna manombanomba hamuna. Ba asa baen hamu haradionmuna, tulang. Nuaeng pe parmusik nami. amang. I do. Sitio-tio rap dohot hasahatan i.